bertemu lagi di channel YouTube Sariku CB. Kali ini saya kedatangan motor CB ya, punya teman juga. Mesinnya CB 100 blok Megapro, kopnya masih CB standar. Dia rencana mau ganti pakai mesin Megapro. Kira-kira bagus enggak ya? Ini dia mesinnya, Megapro Hiu. Semoga aja bagus ya, dan bisa memuaskan teman saya ini. Ya, kita lihat hasilnya sama-sama sebentar. Oke, ditunggu aja.